Haleluia. Mātiu 21, veesi ko ia hono ʻuluaki, te u kamata lau mei ai. Kātaki hoʻo folofola faka-Tonga, muimui hifo pē ai, te u lau atu mei he paaki ko eni ʻa e Taulua. Pea fakaofiofi atu ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ki Selusalema, ʻo nau afe ki Petefesi ʻi he moʻunga ko ʻŌlive. Pea fekau ʻe Sīsū ʻe toko ua ʻi heʻene kau ako ke na muʻomuʻa atu. Pea ne talaange kiate kinaua, Mo ō ki he kiʻi kolo ko ena ʻoku hanga mai, pea te mo sio ai ki ha ʻasi ʻoku nonoʻo mo hono ʻuhiki, mo vete ʻo taki mai. Pea ka ʻi ai ha taha ʻe fakalea atu, pea mo talaange, ʻOku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki, pea te ne tuku mai leva ia. Pea kuo moʻoni ai e lau ʻa e palōfita, Mou fakanongonongo ki he kakai Selusalema, ko homou tuʻi ena ʻoku hāʻele mai, ko e tuʻi angamalū ia, pea ʻoku heka mai he ʻasi, he kiʻi ʻuhikiʻi ʻasi. Pea ō ʻa e ongo tama ʻo fai ʻa e meʻa naʻe fekau ʻe Sīsū ke na fai. Pea na taki mai e ʻasi mo hono ʻuhiki, ʻo ʻai ki ai hona pulupulu, pea heka ai ʻa Sīsū. Pea toe folahi e tokolahi honau pulupulu he hala, kae hanga ʻe he niʻihi ia ʻo fesi e vaʻa paame mai ʻo faliki ʻaki ʻa e hala. Pea kuo fuʻu kakai naʻe muʻomuʻa atu ʻia Sīsū, mo kinautolu naʻe muimui mai, naʻa nau kamata kaila, Hōsana ki he hako ʻo Tēvita! Tauange ke ke monūʻia, ʻa koe kuo hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki! Hōsana ki ʻolunga, ki he ʻOtua ʻi langi! Pea ko e aʻu atu ʻa Sīsū ki Selusalema, kuo ngatū kotoa ʻa e kolo, ʻo nau pehē, Ko hai eni? Pea ko e tali ʻa e fuʻu kakai kuo muimui fononga ʻia Sīsū, Ko e palōfita ko Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Mau fakamālō ko hoʻo folofola ʻoku mau fanongo ki ai he pongipongi ni. Ko ʻemau fakaʻamu ia ke lea mai hoʻo folofola ki he tokotaha kotokotoa pē, ke fakaʻilongaʻi e ʻaho mahuʻinga ko eni, Sīsū, ʻi he taʻu ni. Ko e ʻalu ʻa e ʻaho ni heʻikai ke mau toe fou ai ia, ka mau ʻiloʻi ange ko ho langilangi e meʻa ʻoku ke mafai ʻiate kimautolu, ke ke laveʻi fakaʻaho ʻiate kimautolu hoʻo folofola, ke hoko ia ko e tūhulu mo e fakamaama ki heʻemau fononga. ʻE langilangi ke ʻaʻau pē ia ʻi he pongipongi ni, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Fononga mai ʻa Sīsū pea kuo ʻosi ʻiloʻi ia, pea ʻoku laveʻi ia, pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi funga vaka ia ʻoku nau tā mai e sīpinga ko eni, pea aʻu ʻa kinautolu, ʻoku nau fononga ʻa kinautolu ia ʻo fakakakato ki he feituʻu ko eni, nau ʻalu ki he fonua ko eni, ke nau fakakakato e foua e hala tatau pē ko ia, ʻo nau fakahoko ia ʻi he pongipongi ni, ʻo hangē ko ʻetau ʻi Saione ʻa kitautolu. Some people just follow. Koeʻuhi ʻoku fakaʻilongaʻi ia ko e ʻaho mahuʻinga ki he kakai Siu mo kinautolu kotokotoa pē ʻi Selusalema. So they bring it up. Nau toe fakatātaaʻi pē foʻi fononga ko ia. Hoko ia ko e fakamanatu nai. Hoko ia ke fakaʻilongaʻi. Hoko ia ke fakamahuʻingaʻi ki he moʻui. Pea ʻoku puna mai e kakai mei he ngaahi fonua kehekehe, ngaahi tapa kehekehe kolope, ke nau ʻalu, ke nau aʻusia, ʻo moloki e konga kelekele pē ko eni ne fononga ai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka pongipongi ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu e mahuʻinga ko eni. Ne pehē kitautolu he fanongo pē tau, talu ʻetau tupu hake pē tau fanongo he pehē. Ne kaila pē e kakai, Hōsana! Hōsana! Fakatokangaʻi ange he pongipongi ni, he fononga mai ʻa Sīsū. Ko e momeniti eni fekauʻaki mo e feʻunga tonu eni mo e kātoanga ko ia Pāsova. Kātoanga foki Pāsova, hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ai, ko e kātoanga ia ʻe fakamanatuʻi he kakai ʻIsileli hono fakatauʻatāina kinautolu, hono tukuange kinautolu, when God delivered them from Egypt. Pea ko e fakamanatu fakataʻu ia ʻa e kātoanga ko ia Pāsova. Ko ia ai ko e meʻa mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he tangata mo e fefine Siu kotokotoa pē, pe ko e hako kotokotoa pē ʻo ʻIsileli, ʻoku mahuʻinga. ʻOku tala ia ke nau fononga tokotaha kotokotoa pē, huʻu ki Selusalema. Ko e feituʻu ia ʻe kātoangaʻi ai e Pāsova. Fononga mai leva Sīsū, kolosi mai, ʻo ne haʻu ki he kiʻi kolo ko eni ʻe taha. Nofo ai he pō ʻe taha. ʻAlu leva he pongipongi ke kamata mai ʻene fononga. Manatuʻi ange ʻi he kauvai ko ē ʻe taha, ko Sīsū ia naʻe ʻosi ʻiloʻi ʻe kinautolu ia, ʻe he kakai māʻulalo, ʻi he toʻonga kakai ko ia ʻi Kāleli, kakai ʻoku ʻiloʻi ʻe kinautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha fuʻu ako fēfē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu koloa fēfē ia. ʻIkai ke ʻi ai hanau tuʻunga ʻo kinautolu he sōsaieti. Ko e feituʻu ia naʻe ʻiloʻi ai ʻa Sīsū ia mo ʻene ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fakahoko. Ne nau muimui fononga kotoa mai ʻa kinautolu ia. ʻEnau haʻu ko eni ki he tafaʻaki Moʻunga ʻŌlive. Pea ʻoku ʻiloa ia, pea ʻoku fakamatala ki ai e kau hisitōlia ia. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku haʻu ai e haʻa fē, mo e kolo fē, mo e vahefonua fē, ʻoku ʻi ai pē ʻēlia ia ʻi Selusalema. Ko e kiʻi feituʻu ia nofoʻanga ia, ʻo ʻio, ko e feituʻu ena kau ʻEua ē, ko ia. ʻO ʻio, ko e feituʻu ena ko meʻa ena. Kolo ena ko meʻa ē. ʻIo, nofo e kau Haʻapai he tafaʻaki ko ē. Hangē tofu pē ko e fakatātā ʻoku ʻomai kiate kitautolu, naʻe pehē tofu pē lave e kau hisitōlia, fekauʻaki mo e fononga kotoa mai ko eni e fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku nau haʻu kotoa ko eni ki he kātoanga Pāsova, ʻoku ʻi ai pē ʻēlia ʻoku nau ʻi ai. Pea ʻi he tohi e kau hisitōlia, ʻi he fakatotolo ko eni fekauʻaki mo e hisitōlia ʻo ʻIsileli, ne fakaeʻa ai ʻo pehē, ko ʻenau fononga mai ko eni ʻa Sīsū, ne foua mai ʻa Sīsū ia ʻi he ʻēlia pe ko e nofoʻanga ko ia ʻo e kakai Kāleli. ʻI he fakahoko ko eni ʻa e ongo tamaiki ko eni e fekau ko eni. ʻI heʻene heka ʻi he ʻasi ʻo fononga mai. Fakaʻofoʻofa. Ka ne ʻosi kikiteʻi pē ia. Haleluia. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē. Fakatokangaʻi ange e folofola naʻa tau lau he pongipongi ni. Tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou mo e finemui. Ne aʻu mai ki he kuonga ne fononga mai ko ia ʻa Sīsū. Fakatokangaʻi ange eni. Ko e kakai naʻe ua. Kakai ko ē ʻo Selusalema. ʻA kinautolu ko ē naʻe koloaʻia. ʻA kinautolu ko ē naʻa nau muimui ʻa kinautolu pea nau tukulolo. Pea nau tauhi vā kinautolu ki he puleʻanga Loma he koeʻuhi ko e kau Loma naʻa nau puleʻi ʻa Selusalema he ʻaho ko ia. Ko ia naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo fakatukutukuʻi atu leva e tuʻunga mahuʻinga ʻenau lotu, ka nau hanga kinautolu ʻo tauhi angatonu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, koeʻuhi pē ko e tafenga e monū ʻoku tafe hifo ia kiate kinautolu mei he puleʻanga Loma. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamaʻalaʻala mai kiate kitautolu, mo kinikini mai ki ai e mahuʻinga kiate kitautolu. ʻA e moʻoni ko eni, naʻe ʻikai ke kaila e tokotaha kotoa pē ia, Hosana, Hosana, Hosana. Fakatokangaʻi ange e fakamatala mahino mai e folofola kiate kitautolu. Pea taku ʻeta vakai ʻa kitautolu pea ta lau. Pea ʻoku ou ʻilo ko e niʻihi ʻiate kitautolu heʻetau fakakaukau atu, kakai kotoa ne nau kaila pē Hosana, Hosana, Hosana. Fakatokangaʻi e ngaahi veesi naʻa tau lau he pō ni. Ne ʻi ai e faʻahinga naʻa nau kalanga Hosana, ʻa e kakai ne nau muimui fakataha mai ʻi he fononga ʻa Sīsū. Ne ʻi ai leva e faʻahinga mei muʻa ʻi he kolo ko Selusalema, ne nau pehē kinautolu, ko hai ena? ʻI hono toe fakamatala ke toe mahino ange kiate kitautolu, ne ʻi ai e faʻahinga ne nau ʻosi angamaheni, pea nau ʻosi tui, pea nau ʻosi fakamoʻoniʻi ki heʻenau moʻui, ko Sīsū eni naʻe kikite ki ai e kau palōfita. Haleluia. Ne ʻi ai leva mo e faʻahinga ia, ʻoku pehē ʻe he lea fakapapālangi, they were bureaucrats in the city of Jerusalem. Ko ʻenau meʻa naʻa nau fai naʻe pehē, naʻa nau manavahē nautolu he fakakaukau ko eni, ē, ko hai ena? Naʻa hoko ena ko ha meʻa ke uesia ai homau vā mo e kakai Loma. Naʻa hoko ena ʻa e fononga ko ena ke mole ai ʻa e maʻu ngangako ʻoku mau maʻu. Foʻi tuʻu ena kehekehe ʻe ua. Pea ko e tataki ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu he pongipongi ni. ʻOku ke ʻi fē ʻi he pongipongi ko eni kiate kitautolu? Naʻa ke muimui fakataha mo e kau Kāleli, ʻo fononga fakataha mo Sīsū, ʻo kinautolu naʻe kalanga Hosana. Pe naʻa ke muʻomuʻa fakataha mo hoʻo fakatali ki he māmani ko eni, mo hoʻo taliangi, mo hoʻo tokanga, mo hoʻo fakamahuʻingaʻi e meʻa pē ko ē ʻaʻau ʻi he tuʻunga fakamāmani ko eni. Pea ko e meʻa leva ʻoku mahino mai ai ko e hā? Ko hai ena? hono toe fakalea ʻe taha, ko e kāinga eni naʻa nau siʻi kaila fakahaofi. Ko e kāinga eni naʻa nau kaila tutuki ia. Crucify him. Foʻi tuʻunga ia ʻoku ua pē he pongipongi ni. Pea ʻoku fakaʻamu ke ʻomai ke fakamahino kiate kitautolu, kāinga siasi ʻo Auckland Tongan, in this very morning, are you shouting, "Hosanna, Hosanna, Hosanna to the King of Kings"? Pe ʻoku ke kalanga, "Crucify him, crucify him, crucify him, because I love my flesh and the properties of this world"? ʻA e meʻa ʻoku ke lave ki ai he pongipongi ni, tamaioʻeiki, ʻoku ou lave atu ki he moʻoni ko eni. Ko hoʻo tōʻonga moʻui ʻoku kalanga Hosana kia Sihova, pe ʻoku kalanga ia tutuki, tutuki, tutuki. Foʻi faʻahi eni ʻe ua pē he pongipongi ni kiate kitautolu. Pea ʻoku ifo ʻetau ō mai ki he lotu, pea tau fakafetaʻi, pea tau hiva, pea hiki hotau nima. Ko e fekau mahuʻinga ʻoku ʻomai he Sāpate Paame kiate kitautolu he pongipongi ni. What is your lifestyle shouting this morning? Ko e hā e meʻa ʻoku ke declare ʻi hoʻo moʻui he pongipongi ni, tangataʻeiki? Ko e hā e meʻa ʻoku haʻu mei hoʻo moʻui he ʻaho ni, fineʻeiki? He ko e kī mahuʻinga ia ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo Sīsū ʻi heʻene moʻui ko eni. Hallelujah. Praise the Lord. You know yourself. Ko ʻeku talanoa te ne ʻaki ke toe fakaʻuhingaʻi koe ʻe hai, pe ke toe nofo ko e sio kia hai. ʻOku ou talanoa atu au, just one to one, just man to man, ʻi he tuʻunga ko eni, ʻeke hifo pē koe kia koe. You know if your lifestyle represent Christ. Meʻa ni ko e meʻa ʻoku ta lalaka ai. Mingimingi meʻa kotoa pē ʻoku ta feinga ke puli, ʻe fakaeʻa ia. Hallelujah. Ne fononga mai ko eni ʻa Sīsū, naʻe ʻosi mahino ia, ko e taipe, pea naʻe ʻosi palōfisai, ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni ʻe hoko. Fakatokangaʻi naʻe pehē ʻe Taniela ia. Fakatokangaʻi palōfisai ʻe Taniela ia, the exact day. Lave ia fekauʻaki mo e ʻaho 188,770. Foʻi ʻaho ia ko ē naʻe palōfisai ʻe Taniela, mei he ʻaho naʻa ne fai e palōfisai ki he ʻaho ʻe hoko ai. Pea fikaʻi mahuʻinga ia, he ko e hoko ʻa e ouau ko eni ko ē ʻo e Laka Atu, pe ko e Pāsova, ʻi he māhina hono fā, fakatatau ia ki he māhina ko ē ʻa kitautolu, ʻEpeleli. ʻI he anga ko ē ko e tohi māhina ko ē, ko e lau māhina, lau ʻaho ko ē ʻa e kau Hepelū ia, ko e māhina ko Nīsani. Pea fakatatau mai ko ē ki he faʻahitaʻu ʻa kitautolu he ʻaho ni ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku lau ia ʻo pehē ko e uike ua nai, pe ko e konga loto ko ia ʻo ʻEpeleli. Ko e ʻuhinga ʻoku lahi taha ai pē hono fakamanatu e pekia ʻi he māhina pē ko ʻEpeleli, ka ʻikai pē ʻe kiʻi haʻu hangē ko ē ʻoku tau ʻi ai he taʻu ni, he uike fakaʻosi ʻo Maʻasi. Ke ʻiloʻi siasi Auckland Tonga ni he pongipongi ni. Te ke sio koe ki he meʻa kotoa, ʻō ʻio. ʻŌ ʻio, kapau ʻe trace, pea ke fakatotoloʻi pea fakafoki e meʻa kotoa pē, ʻe foki kotoa pē ki he folofola. Praise the Lord. He ke ʻilo moʻoni ʻaho ni ia ʻoku pehē ni. Ua pē. You either stand with God or you're standing with the devil. ʻIkai ke toe ha fakaʻapeʻape ia. Fonu e ngaahi falelotu ia he ʻaho ni. Ke ʻata mai e fakafōtunga ia ʻoku ʻi Saione. Ka ko e moʻui ia fuli ki vanu. Fai e fatongia ia. ʻO kalanga mai e fatongia ia ʻo pehē, Hosana, Hosana. Ka ko e loto ia mo e kinohaʻa, ʻoku kaila ia, crucify him, kalusefai ia. Fakatokangaʻi e fononga maʻa Sīsū ko eni, kuo ʻosi ʻene ngaahi malanga ʻaʻana ia. Kuo hanganaki atu ia ki he ipu ʻo e kona. Haleluia. Kuo ʻosi e ngaahi mana ia kuo sītuʻa mei ai. Kuo ne ʻosi ʻiloʻi ʻe ia, kuo ne ʻalu atu eni ʻaʻana ki he mamahi ʻo e ngaahi mamahi. Ta fakakaukau atu ʻe anga fēfē ke tau declare it's a triumphant entry. ʻOsi ange ko ia kuo tau ʻosi ʻiloʻi fakapapau ko ʻene fononga atu ia ki he fakaʻosinga ʻo ʻene moʻui. ʻE fēfē ke ke vete ʻaki ia ho loungutu, pea ke pehē, ʻio, ko ʻeku ʻalu eni ko e ikuna eni kiate au. ʻOsi ange ko ia kuo ke fakakaukau hifo pea ke ʻosi ʻiloʻi ʻe moleʻanga eni ho moʻui, you will lose your life. This morning, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu e fili ko eni. Choose. Te ke kalanga fakataha mo e fānau, siʻi kāinga ʻofeina ko eni ʻenau muimui. Pe ʻoku ke fili fakataha koe mo kinautolu ko eni ʻo e kolo. Ko hai ena? Koeʻuhi ha meʻa ne tō ai e lea pehē mo ʻenau fofonga. Koeʻuhi pē ko ʻenau fakakaukau, naʻa nau fikaʻi fakaʻatamai ʻa e Mīsaia. Naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻaki honau poto, pea nau fikaʻi ʻo fakatatau ki honau ʻātakai mo e koloa ʻoku maʻu honau nima. Ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua he ʻaho ni, it's nothing to do with you as a person. Meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke deal with your heart. Mamahi maʻu pē ʻeku moʻui. Nofo hifo pē ʻo sio. ʻI ai e faʻahinga lotu taʻu lahi, fua ʻoku ʻasi mai, fakamamahi. Fānau, tupu hake he siasi, fua ʻoku eʻa mai, pango e pango. Hā e meʻa ʻoku lea pehē ai, I was exactly in the same boat. Ko e pongipongi ni kiate kitautolu siasi, ko e pongipongi fakafoki e meʻa ʻoku totonu ke totonu. Hallelujah. Fakatokangaʻi ange moʻoni ko eni kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau ʻi heni ʻe tautolu ke tau toe tuhu ki hai. You have no right ke ke nofo ʻo sio ki hai. You have no right to point at who and who. Pea ke base hoʻo moʻui fakatefito ʻia hai mo hai. ʻOku ke ʻi heni pē heʻene hāʻele mai ʻa Sīsū ke ʻafio ʻi ho loto. Hallelujah. He ko e ʻafio ʻa Sīsū ʻi ho loto, ʻoku makatuʻunga ia ʻi ho loto lelei ke vete ho kote. Hallelujah. ʻI hono toe fakalea ʻe taha, toʻo ho teunga ʻo ʻai ia ke faliki, kae fononga mai ʻa Sīsū ʻo ʻafio ko e taloni ʻi ho loto. You know, the hardest thing for us as a person, the hardest thing for us is to let go of ourselves. Ko e ʻuhinga ʻene fakaeʻa he kakai, fakatokangaʻi ange, fakalea ʻe Mātiu ia, ko e vaʻa muka, ko ʻene fesi ngaahi vaʻa muka he kakai ʻo fakatākoto. Fakalea ʻe Maʻake he tuʻunga kehe. Fakalea ʻe Maʻake ko e ngaahi vaʻa paame. Ke fakatokangaʻi leva ai e mahuʻinga ko eni ke ke ʻiloʻi, naʻe ʻikai ko ha kopi, hallelujah. Ka ko ʻenau hiki ʻo fakatatau ki he anga ʻenau vakai fakafoʻituitui. Ko e meʻa naʻe mahino ia, ko e it's exact same thing that they were writing about. Hallelujah. Ko e mahuʻinga kiate kitaua he ʻaho ni, kāinga Tonga. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai. Pe ʻoku ke ʻi Saione he ʻaho ni, pe ʻoku ke vakai mai he ʻinitaneti, pe ko fē fonua ʻoku ke ʻi ai, te ke fakatokangaʻi e moʻoni ko eni, fili, pe te ke tuʻu mo Kalaisi, pe te ke fakafepakiʻi ia, makatuʻunga ʻi hoʻo moʻui ʻoku ke fili fakaʻaho ki ai. Ko e talanoa he ʻaho Tūsite mo e taha kau faifekau, ngaahi fonua muli. Fakahoko mai he tamaioʻeiki ko eni. Tāpuaki lahi ʻemau vakai. Ngaahi folofola ʻoku mau mamata ki he ʻinitaneti. Praise the Lord. Ke ʻiloʻi ʻaho ni kāinga lotu, Ka moʻoni pē he tokotaha kotokotoa pē ia. Ke ke kaila hosana ʻi falelotu. Kaila hosana ʻi hoʻo meʻalele. Haleluia. Kaila hosana ʻi he hala puleʻanga. Haleluia. Kaila hosana ʻi he ngāueʻanga, ʻi ho ʻapiako, ko fē feituʻu ʻokú ke ʻi ai, pea ke kaila hoʻo moʻui, ʻoku ou talanoa atu ki hoʻo moʻui. Naʻa ke motu filo atu koe, lolotonga hoʻo tangutu he pasi tapu. Hosana! Pea fakakaukau e kakai ia ʻo nau tā kinautolu ki he SPCA ke ō mai ʻo vakaiʻi koe. Ko ʻeku talanoa atu eni ʻi he founga ko e kalanga ʻa hoʻo tōʻonga moʻui. Praise the Lord. Ko e kalanga hosana, ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau vakai atu ki ai ʻi he moʻui ʻaʻau. Ko e hā ʻeta fakafeangai he pongipongi ni? It's not about the event. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ia e foʻi fononga. Meʻa mahuʻinga kiate kitaua he ʻaho ni, ke ʻafio ʻa Sihova fakaʻaho ʻi heʻeta moʻui. He ko e fononga ia, kapau te te fakamahuʻingaʻi e fononga he ʻaho ni, ko ʻene ʻosi pē ko ia te ta tali ai ki he taʻu kahaʻu, ke toe hoko mai e foʻi fononga. Ka ʻoku fēfē hoʻo fakafoʻituitui, fakaʻaho, fakamōmeniti? He ko e ifo e meʻa kotokotoa pē ʻoku tau lea ʻaki, ko e meʻa ē ʻoku tau moʻui ʻaki. Haleluia. Haleluia! Praise the name of Jesus. ʻOku ʻofa mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu he pongipongi. ʻOku ne ʻofeina koe, ʻoku ne ʻofeina au. ʻOku ʻi heni ia ke fakafetaulaki kiate kitautolu. He's here to meet you at your point of need. Hā e mamahi ʻoku ke foua ai, te u tala atu kiate koe, naʻe ʻikai ke fai ʻe Sīsū e ngāue ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ta foua ai. Haleluia. Kae hangē ko e fekau mahuʻinga ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e meʻa ko ena ʻoku ta foua ai, ʻoku kei greater ange pē ʻOtua ia. Greater is he that is in me. Taimi ʻoku ke haʻu ʻo fehangahangai mo ha meʻa, taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai ha tuʻunga, taimi ʻoku ke teʻeki toe ʻilo ai, pea ke ʻiloʻi fakapapau leva, ko e mahuʻinga ia ko e fononga fakatuʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga fakafolofola e ʻasi. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga fakafolofola hono pulupulu. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga fakafolofola ʻenau faliki. Fakatokangaʻi ange mahuʻinga ko eni. ʻI hono summarize, pe ko hono fakalukufuaʻi mai, ke mahuʻinga mālie mo faingofua kiate kitautolu he pongipongi ni, ʻoku pehē ni ia, kāinga, ke ta fakavaivaiʻi ʻa kitaua, pea ke ta tōʻonga moʻui, ke eʻa atu ai ʻoku fononga fakatuʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hota loto fakaʻaho. Kapau leva ʻoku ʻikai ke fononga fakaʻaho ia ʻi heʻeta moʻui, tā ko e koto kulanoa. He ʻoku ta kaungā kaila pē ʻa kitaua ia fakataha mo kinautolu ʻi he kolo ko eni ko Selusalema. Ko e hā ʻenau kalanga? ʻIkai ke mau fiemaʻu ʻe mautolu ena. Kalusefai ia koeʻuhi ko e hā? Ka hoko hake ia ko e tuʻi ʻe uesia ai ʻa Loma, pea ko e uesia pē ko ē ʻa Loma, ko e tuʻu ia pe ko e pakupaku ia ki tafenga ngako ʻoku mau lave monū ai. Fakatokangaʻi ange ia. Ko e foʻi kehekehe ia. Ko e foʻi kakai ia naʻe ua. Naʻe ʻikai ke pehē ia ke nau kalanga fakataha, ka ke ʻi ai e mahino ʻiate kitautolu. Ko e tokotaha kotokotoa pē ʻoku te haʻu ʻa kitautolu, pea ngata ʻa kitautolu ko e tangata, ka tau tukulolo, pea tau mafesi ʻi hono ʻao, pea tau ʻiloʻi fakapapau, Hosana, haleluia. ʻE tō ia mei he ngutu ʻo e tokotaha ʻoku ne moʻui ʻi heʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau kalanga leʻo lahi ai. Praise the Lord. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hiki ai homau nima. Ko ʻemau talitali fiefia e fononga fakatuʻi ko ia ki heʻemau moʻui ʻi he ʻaho mo e faingamālie kotokotoa pē ʻoku mau moʻui ai. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga hoʻo potoʻi lea. ʻIkai ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia ʻeta fakafeangai ke fakatonutonu. ʻOku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ia ke ta friendly. ʻOku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ia ke ta vālelei pē. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke tuʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Haleluia. He ko e friend ia ʻoku moʻoni ia. Ki he pongipongi ni, tau hanganaki atu ki he uike mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻi he tohi māhina ʻo e taʻu. Ko e uike ʻo e mamahi. Ko e uike ʻo e kona. Ko e uike ʻo e faingataʻa. Ka tuku ange muʻa ke fakamahuʻingaʻi e moʻoni ko eni. Ko ʻene faingataʻaʻia mo ʻene kātekina mo ʻene inumia. Kotokotoa e kona ko ia. Koeʻuhi pē ka ta pehē ni ʻi he ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui. ʻOku ta ʻinasi pea ʻoku ta lave monū pē ʻi heʻene kelesi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko hoʻo fiefia, fiefia ʻia Sīsū. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ko hoʻo lea, ke ke lea ʻia Sīsū. Ko hoʻo fanongo, ke ke fanongo fakatatau ki he meʻa ʻoku faʻa ʻomai ʻa Sīsū ke ke fanongo ki ai. Ko hoʻo lalaka, ke ke lalaka fakatatau, ko e tofa hala ia ʻa Sīsū pea maʻau. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e pongipongi fakakoloa eni kiate kitautolu siasi. Hallelujah. Tāpuaki ʻaupito, ʻaupito. Fekau ʻoku ʻomai he youth maʻa kitautolu he pongipongi ni. Ko ʻeku urge pē ʻaku he pongipongi ni, let it be your lifestyle. Praise the Lord. Praise the Lord. Foʻi meʻa pē te ne fai e fakamakehekehe. It's not about the songs. It's not about the actions. It's not about the movement. It's not about how proud you are. It's about your lifestyle. A life that is in Christ reflects Christ. Praise the Lord. Ka ʻi ai ha moʻui ʻoku ʻia Kalaisi, ʻoku eʻa atu ʻa Kalaisi he moʻui ko ia. Ka ʻi ai ha moʻui ʻoku lalaka ʻi he tōʻonga ʻa Kalaisi, ʻoku eʻa atu e tōʻonga ko ia ki tuʻa. Hallelujah. Meʻa kotoa pē ko ē ʻoku ʻiate koe ia, ko e meʻa pē ʻoku eʻa mai. And I'm sick of the shallow-minded Christianity that claim to be in church, but your life is nothing to do with church. It's not about church attendance. Ke ʻilo e ʻaho ni, ʻaho ni ke tau maʻumaʻu atu ki he loloto. Ko e matuʻotuʻa ʻoku lave ki ai e tangataʻeiki he pongipongi ni ia. It's not a physical maturity, but it's a spiritual maturity. Ko e matuʻotuʻa ko ē kuo pau ke ʻi ai e fiekaia mo e fieinua. Pea kamata ia meiate au. ʻE kamata ia mei he poate. ʻE kamata ia mei he kau taki department. Hallelujah! ʻOua naʻa ke teitei fakaʻatā ke kamata ke fakafiefiemālie hoʻo moʻui. Meʻa lahi ʻoku fakatokangaʻi he sino hā mai ko Sīsū Kalaisi. Fuʻu lahi e fakafiefiemālie kovi. Fakafetaʻi ko e ngāue ʻoku tau fakakakato. Ka ko e pongipongi eni, ʻai ke pau. Hallelujah. Ko e kalanga Sīsū, Hako ʻo Tēvita. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Nobody greater. There's nobody that's greater. ʻIkai ha taha ia ʻe toe mahulu hake ʻia Sīsū Kalaisi, ko ʻene hifo pekia pea maʻau mo au. Ko e moʻoni pē ia he pongipongi ni, kāingalotu. Ko e moʻoni pē ia hono finangalo kiate kitautolu. Ke ke fakamoʻoniʻi mei he tefito ho loto ko Sīsū ʻoku ʻafio ʻi hoʻo moʻui. Meʻa ki mui hoʻo toe angatonu ʻau ʻi ha tafaʻaki. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke moʻoni in your heart that Christ is the King of Kings and He's the ruler of your life. Ko e lea ko ia ko e Lord, ē? Naʻa ui ʻenautolu Lord. ʻOku hangē tofu pē ia ko ʻetau poaki he ʻaho ni, sir, madam, sir. Koeʻuhi ko e tokotaha mahuʻinga, ʻoku refer ki ha faʻahinga ʻoku ʻi ai honau tuʻunga pe ko e mafai ʻiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ʻenau pehē Lord. Haʻu mei he lea faka-Kalisi. Pea ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu e moʻoni ko eni, mahuʻinga, ko e ʻuhinga ʻetau ui ʻEiki. ʻEiki. Ke ʻiloʻi pē ko e lea fakaʻapaʻapa ki ha tamaioʻeiki pe ko ha taha ʻoku ʻi ai e tuʻunga e mafai makehe ʻoku ʻiate ia. Ke ʻilo e pongipongi ni, Haʻu pē koe ʻo hanga hake kiate ia. ʻOku ʻi heni ke fakafetaulaki kiate koe. Praise the Lord. Right at your point of need. Tuʻunga pē ko ena ʻoku ke ʻi ai. Ke ʻosi ʻiloʻi pē koe hoʻo tali he pongipongi ni. Ke pehē pē koe, ʻEiki, ko au pē eni ʻi he tuʻunga pē ko ē ʻoku ou ʻi ai. Ke ʻafioʻi pē koe au. Ke ʻafioʻi ʻe koe e meʻa kotoa pē. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa ʻeku fakakaukau. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa hoku loto. ʻOku ke ʻafioʻi e tuʻunga ne u fou mai ai. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa hoku kahaʻu. ʻA hoku kahaʻu ko ē ko e misiteli ki heʻeku moʻui. ʻOku ke ʻosi ʻafioʻi ia ʻe koe. Koeʻuhi ko e hā? He naʻa ke ʻafioʻi pē koe au. Right from my mother's womb. ʻI he pongipongi ni, pongipongi lelei kiate kitautolu kāinga. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm joyful this morning. He ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ko e ʻOtua ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ko ʻene ʻafio ʻi he ʻasi pea ne fononga mai ko ia. No, ʻikai ke ʻi ai ha langilangi ai. ʻIkai ke ʻi ai ha mafai ai. Ke hangē ko e fononga e tuʻi. Ko e pongipongi ni, ʻoku tā mai ʻe Sīsū ʻa e tukunga loto ʻoku fiemaʻu ke ta haʻu ʻaki kiate ia. ʻA e tukunga e moʻui ʻoku ne fakaʻamua mei heʻete taua. ʻOku ou fakaʻamu pē ke kuikui hifo pē ho fofonga he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Bless the Lord, bless the Lord. Kuikui pē ho fofonga, ʻoua muʻa naʻa toe ʻāʻā ha taha. Pea ke hanga hake pē koe, just look up to the Lord. He's in control. ʻIkai ko e faifekau ia ʻoku pule. ʻIkai ko e siasi ia ʻoku pule. Ko Sīsū. Ko ia ʻoku ne ʻi heni. ʻOku ne fononga mai, ʻoku ne ʻahia kitautolu he pongipongi ni. Ko e Pilinisi ʻo e Melino. Ko e tali ia ki heʻeta moʻui he pongipongi ni. Hallelujah. Father, speak. Touch the hearts of your people this morning, O Lord. Meet them at their point of need, O God. Ke ʻafioʻi pē koe kinautolu. Ke ʻafioʻi kotoa kimautolu ʻi Saione, mau talolo, mau fanongo mei ho leʻo he pongipongi ni. O Lord God, he ʻikai te mau lava toitoi meiate koe. Ka ʻoku monūʻia ia ʻoku haʻu mo loto lavea mo mafesifesi. Hallelujah. Mo haʻu he ʻaho ni. Oh Lord, we lay our lives before you, Lord. Meʻangāue ʻaki kimautolu. Alasi e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Saione. Ke ʻafioʻi koe Sīsū. Meʻa kotokotoa pē. ʻOku ke angatonu koe mo moʻoni ke fakafetaulaki ki he moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻE mau haʻu homau loto moʻoni kiate koe Sīsū. ʻOku ke ʻi heni he mālohi ʻo e Laumālie. Alasi e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē Sīsū. Pea ke langilangiʻia e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui. Tuku ke mau fili kiate koe he ʻaho ni. Pea mau kalanga, Hosana! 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 ʻOku ʻikai lea ki ai homau loungutu, kae fakaeʻa ia ʻi heʻemau moʻui as a living testimony ʻo ho māfimafi. Ke ʻoatu ho ʻīmisi ʻiate kimautolu fakaeʻaho. Mau hoko ko e ʻipiseli moʻui maʻa e ʻAfiona ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Mau ʻofa atu kiate koe Sīsū he pongipongi ni. Tāpuekina e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Saione. Ko Fakataha kotoa pē hoku kāinga, kinautolu kotoa pē siʻi fai fatongia he Sunday school mo ʻemau fānau. Aʻu atu ho Laumālie. Pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki Saione he pongipongi ni. Aʻu atu kiate kinautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Hoko ko e fakamelino. Hoko ko e fakamoʻui. Hoko ko e fakanonga. Haleluia. Mo ʻamanaki lelei. Ko Sīsū ko e tali kiate kimautolu. Mau ʻoatu e lāngilangi mo e ngeia, nāunau mo e kolōlia. Houa service he pongipongi ko eni. ʻOua naʻa mau teitei papaʻi valea ke kaihaʻasi ia mei he ʻAfiona. Ka mau fakafoki atu ke fakateunga pē ho huafa. Huafa ikuna ko ia ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Bless the name of Jesus. Ko ʻetau fakapasipasi fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Bless the Lord. Bless the Lord. Mālō ʻaupito. Ko e tau ke tāpuekina. Ui ko ʻeku.